Nih. Strike kawan. Ya kawan, kita nyari lumut dulu nih, ya. Lumut buat mancing ya, umpan. Lumayan. Hasilnya. Ayo lagi di sini. Halus ya, bagus lumutnya nih. Banyak nih. Tuh. Ya, mantap ya. Ini spot liaran ya, spot liaran. Oke. Wah, strike kawan, strike. Wah, cuy, mantep. Awas nyangkut. Kasar nih jairnya. Bang, angkat bang. Wah, iya bener. Tadi itu. Dimakan lagi. Iya. Kena kawan. Kayak hilang nggak kena? Ya, bentar lagi ya. Mana lari lo. Ampun, strike kawan. Ukurannya ini mantap ya. Panen lagi ya. Ntar lagi kawan. Set. Makanan. Langsung dimakan ya. Langsung dimakan. Ayo terus. Kena lek. Udah lek. Mantap kawan. Hit.
Tuh. Lumayan begini ukurannya. Taruh lagi kawan. Gacor tempatnya nih, spotnya gacor. Nah, lempar lagi kawan. Se. Lumayan tuh, cakep-cakep ikannya. Lumayan lah. Manis. Nih. Strike kawan. Mantap kawan. Mau diangkat mbak. Kumpul ikannya. Mantap ya. Masuk belum. Just. Lumayan ya. Yuk lanjut ya. Sore ya. Akhirnya mancing kita nih. Oleh hasilnya. Wah. Cek orang hasilnya. Aduh. Membelau biji. Lumayan lah. Kalau nggak dapet. Ya, balik ya. Lihat hasil kita nih kawan. Hari ini agak sulit ya mancing, airnya pasang. Segitu doang. Aduh. Ayan ya. Guys. Ini spot liaran ya. Spot liaran. Oke, kasih ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.